Godangdo parukilan namana hopi hita di hasianganon. Alai didok Tuhan Yesus tu akan nama kaporsiai ibana. Podai hamuma saluhut bangso. Idama, sai dong anakku dohamu ganup ari. Rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Matius 20 ayat 10 rodi 20. Partangisan dohape anggo hasianganon hoso warsak sahit pe sai manosak do tok tok ikon songgo hamatea tu surina jomai ai suriro namanea ugumala dosai dan natar pasiding be anggo hamateani ikondori bolus be dingalau tu surgowi jauh, oh Tuhan, di siulu balangari
pajupang rabdohot ho di surgawi ngabot mataniari lam jonom nang ajal hi nungamo jawo Tuhan rade mabangingaki Sonari sabaku mamu jara syukuran nami sir hasuhuton boha amang panabol nami nungarari hamu Ngarari amang suhut nami mau lihat mah dison budiok pamiro pingganahot asahot akka parsaudian akka hagabeon habistaran nang kahamoral bihami tujuan nyarion Glaus dison parbuepir asa firma todinami firma badan nami di pertuaun ni natuatuan namion tujuan nyarion jara dison napurat tiar asa tiarma saluhut naulot dari bagasan sadarion tiarma totong naka nauli tujuan nyarion jala dison adong Sandul marata asanggiat tung rata akka sida mau nitangat tuhami tujuan nyarion dihami saluhuna asuhuton nang somoni dison pinggal aha piso halasan piso natajom asa tajom nado tapatna rimitahi logoguna asa satahi sauluak kami tujuluanon rak mangula siulaon mamikiri si pikiran dohot majalo aka si jalon songoni ma raja nabi saunari pe pasah atau nabi ma biso halasan oto hamuna raja nabi Minuai tipu kunarawan ni bagas tada marap pernah berjualom di pasatan udah pinggan nahot dohot sanggul marata dohot napuratian dohot perbuai 1.000 dengan takas sami takas mapuno takas makola na takas mahami nalukut hamu napurannya susah nami temakas mahamu marbo nami sebagai son matua dolok dia tuhata sia dolota lasarani mani raja nami marpangiru kami tuhamuna saluhuna akara raja nami inak sori para saluhuna asanggiat di panari minatuatu nami on dapotan uli dapotan kapasu-pasu kami asa sebatu songot dalam mau marsi lampor songot dulu asa makirap sirna dungau majo sirna sumoro dia kapasu-pasu nang akka hagabeon hamaraun di hami saluhuna wati raja nami sormotoi jala sadari umma pasatot ta tu perparalian na pasatok kilani di masa tikyope dia muna suhuk nami jarma dia upagalian jarma pahorasan ratama na jinama muna di belia sokot kami rohamu satai sauluan gubi ma suhuk nami na kami pin bertanya materi mata senapu maria muna suhuk jam diumur ni na tutui sotoro dia kapuparan na mono tumalong pa ka na masahid mga sa kami do makasahid tanggal sa riboto pyo sa rilala masahidon na mangota di pamatang na maipe anak suhuk nami bertemu di son 5 horpus di kota duk 5 galang ini cuy asa tiarman nok sa pulhami 5 horpus di kota dukon ini sa silolo nami tuhamuna Mula na suto nama sa ubo sa lokpar
jalan musik aja guru. Matutu. Asador haduk ko ma, tunggu-tunggu di lobu. Tadi pasangnya iho di horbo. Tokatik kira ro di pujian ni inang tahun. Penggeng mo sampai tua peringi kopu. Takasa mamu. Marnini satu lapan. Sampul hari ma anak suhut. Sampul mama. Sampul hari ma anak suhut. Sampul mama. Sampul hari ma anak suhut. Sampul mama. Jar mau sampul hari horbot. Jar matu. Baik. Menarik. Asal dulu mapi alasan saya tu sibuk fokus tu holi-holi. Harus mau mata suhu. Sogni mahan nak kana boli. Matutu. Kita dulu nunggu. Horas. Musik. Piso harasanon. Asang kiat. Jiur saluhuna. Bison di pasar tamu tu kami piso halasan. Dot sangkul marata napura maniar. Pinggan nahot par beribu-ribu. Los dison. Pihak hormos itu kota duk. Dia mah dakana, dia mau nokna, dia mah hatana, dia mana nirok na takas mah Raja nami mangido kami tuhamuna. Akara janami saluhuna. Asang gira martania kamu raja nami di pasipas kami saluhuna. Delehon anak nabi tuhami anak junjungan naga buwoi si pajulot tujulan darion. Delehon kahagabion nang hamoraun nang kagatang nyumur. Ima hatana ima nirok na jamanuku raja. takas mah tutupi dari dahil nangin na sorme tuwi nang marutungul los di baga sa salario ma taro notot para persatok kinani selfunian non los di tahu malison hormos di kota duklaw galak kono muna tulong at tule hula nang to kabor dalam muna mangilo pasu-pasu siya tuhata marhitehon hami dong at nang akahula-hula ta do akaboruta asa si dalom muna nongan seluna charma dalom muna akapas-pasu lapa mah hormot tau na dewa Lapa mah.
Ujian nomor 474 buku logo nomor 321. Ikon Yesus dodong aku salahku liludo. Ikon Yesus dodong aku salahku liludo. Rapon Yesus boya monang talumu suinaro. Rapon Yesus boya monang Tuhan Yesus domati. Ya Rabbi, ya Rabbi, Tuhan Yesus domati. Saya utonoku Yesus tolakku namai. Dodong aku molomar si taono nau. Ikon Yesus dodong aku molomar si taono. Ibana hutinggakon nasana pasora tau. Audisi Tuhan Yesus domati. Tuhan Yesus domati. Saya untonoku Yesus olo aku namai. Yesus dorong aku molo ikon mate au. Ikon Yesus dorong aku molo ikon mate au. Modal mudan ni tuhaku golomoku dinalau. Modal mudan dan Maria rabisi Tuhan Yesus dongaki. Dan Maria rabisi Tuhan Yesus dongaki. Saya utoku Yesus olo aku namai. Tangata martangnya kita.